Lei mea uma waia Yesu, a fatasi maia o te filemu, so se ngalu e ngā pulelo umatai, o te loto atu fili mai, sasa e sisi fo tonga po. O matua ia silafia, pole fea itu, pole mai lo umatai o te whaia pea, o lo fina ngalo o lo ulo tolea, moni e tutupu o mea e tinga. O le maua paulo fai mai e mawhai, mea umalava pe atu mai pea, o le mana o Yesu e moni lea, sasa e sisifo tonga po, o matua ia silafia, pole fea itu, pole mai lo umatai o te whaia pea, o lo fina ngalo o lo uloto lea. So se ala lava ua fasino mai, lo uali I whaaula, na te awai mai o le manuia, o le nuutu mau e amatama, ai nei e whaababau, sasa e sisi fo tonga po, o matua ia sila fea pole fea, pole fea itu pole ma. Lo umatai o te whaia pea, o lo fina ngalo o lo loto lea. Whaftailo mātou ta mā, mātou maua nei vaenga o le tae au iau whaamunianga, pesea I o mātou wanganga, whamanu lau sua whapaia e whaavau le atua o le manu mālo, le atua manu mālo I le oti ma le tunga mau, o le atua o le toitu e ala ia Yesu ke riso, lo mātou wali ma lo mātou whaolo lo na manu mālo, manu malo ai pea lana whanau e whaavavau I nei tae ao, whaaftai mo le mana le toto Yesu ke riso sau mai mea uma au mātou iai o mātou moenga, nei wala whai le nei tae ao fou, ia mātou pese ai ma alalanga I lo vi inga, ha mātou te talo, whaamanuia lunga I upenga ta whailangi, whaamanuia le ea, whaamanuia le vani monimo sau le mana o lau toto ni ngā luenga whaasala veia leo lo reanga e matua wheto uina I le mana o le suafa manu malo o Yesu ke riso lo mātou wali I mano mātou whaola whaatasi maia, tātou malaua fio I le nei tae au. Anga le lei le lia I le ainga mai peresepa I tiperia, usua ina I tiuta whaiwa I le nei tae au. Whaamanuia le global, hallelujah, whaamanuia fo I ala leo ese o tautua, molo malo, hallelujah, e ala le fe au tau longo. Ona o Yesu mātou wole ma vala awai. Amene, amene, ma amene. Patalo por suafa manu malo o Yesu ke risolo tato wali I mono tato faola. Hallelujah, ia fatalo fatu umu le taeao viti wa fau, talo falaba, fatalo fatu fo I vani mata utia filo I ia leli le taeao, malo le soifua, malo ala I fangunga le lei. Hallelujah, malei fua maia, tato baua le le taeao patia le anga le lei sili ese o lo tato utapa au hoi le langi. Fo ia te ia le vi inga whaftai I le tau I le nei tae au. Whai ona fisota I atu tātou pō kalame.
Haleluia, nga ia tu Samoa nei. Haleluia, ele ole Aiasiona. Haleluia, i vai te ele faufa. Muia le atua ia te oi polo kalame mafuafuanga ole nei te amanuia Samoa nei te ao. Ia ile anga le lei o le atua, ia ile pa, ia le atua. Manuia fu isi o tātou watunu, i wha manuia ngā le atua. Haleluia, olo o manuia tutusa mea uma. Haleluia, praise God. Haleluia, olo ia ile wha manuia ngā le atua, ia e tele lava upu matala i lunga upenga ta whailangi. E wha manua tātou loto i le atua o le o ia whaia mea sili sili. Mo Samoa maona tangata vi ia le li. Haleluia, tātou tu fatasi ta lepe ngā luenga whaasala veia leo lo leanga. Haleluia, o i lato o tala noa i le winga wha ngutu lua, ia ave ese i le mano le suafo i Yesu Keriso, wha lehanga ai lunga o le upenga ta whailangi, ta paita papa ta alofa lava, ba manuia nei ta eao, sa ulia fo i bonga luenga, anga le leia tu le atua isi o tātou ainga, ta paita, ole fe aua le atua lea ua o titira. Fai upu e lima su tasi o tusia kenese e luas funu ma le faa. Fai upu la e lima su tasi, ma fai upu e lima su valu fai tawina fa pea, fa uta. O re peka o i o luma ia. Ina o ia o lua maia. Ia fai o ia maa ale atali i o lou matai. E pei ona feta lai mai ai e oba. Lima su ma le valu. Ona wala awane lea o ila ua ia Rebeka. Ua whape atu fo ia te ia. Lua te o ea maleali nei. Ona tali mai ai lea o ia Mateo. Toi whaafonga mai i ia leali. Ke nese mta upo e lua sumare whaafai upo e lima sumare tasi male lima sifuru male valu. Fauta o Rebeka o i o luma ia, ina o ia o lua maia, ia fai o ia maa le atali i o lou matai, e pei o na feta lai mai ai o Yehova, lima sfumare valu. O na wala awane lea o ila ua ia Rebeka, o whapeatu fo ia te ia, lua te o ea maleali inei, ona tali mai lea o ia Mateo. Ni ia lea li. Talia lea nganga pa ia. Malele masalo salo. Ina ia iai, ina ia tu mau wha manu ianga lea tua i lou a inga. Talia lea nganga pa ia awa lava male masalo salo. Ina ia iai ma ia tu mau wha manu ianga ma wha popo wha manu ianga lea tua i lou a inga. Ni ia lea li. Ia ono le tātou te iai le aso vai aso tina. O se polo kalame lea ua manatul tātou polo kalame tutu lima lea while nei tai ao. E whao popo pea mo lea tai ao, ma lea tai ao, lea tātou te iai le vai aso tina. Ia lea fo i vato a umatu fo i le whasoa, i lea aso ngafua, mana nafi, ia le wai e nei tai ao. Talia lea nganga pa ia malele masalo salo. Ina ia iai pea ma ia whaatu mawina wha manu yanga lea nganga pa ale atua i lo wa inga. I ia lea li. O Rebeka o le tintiti suria po le teine pata na rama. O lona tua ngane la pana a o le lata ma petueli. I ia lea li. O le atali o le toi ina ingoa i a nā kori o le uso o apero amo. O apero amo o lo na uso nā kori. Whanau le apero amo isa ako. Ai whanau e nā kori le tama ingoa i a petueli. Whanau e petueli la pana ma Rebeka. Ia ai mataulia la e tatauna panga petueli ma isa ako a.
I ia leli. A ore peka, haleluia, ole ata o se whaamanuianga I to tonu o le ainga lea, ole ata o le ekalesia manuia le atua, ole tangata whaataritali I le atua, ole tausala e whaataritali whaamanuianga le atua, e peila mo le tala fo antato wiloa, haleluia, praise God. I tau pou popoto, o se ata o se tau pou poto I le afionga pa ia le atua, le tangata na whaataritali. Haleluia, ma le maele ngā, ma le mātala. Haleluia, au ia I tau pou popoto fo I le whaataritaliga o le afio mai o le whato awha ia waha. Haleluia, ia lea, e wa amatatu ia Rebecca I nei tai au. Patanga le nganga pa ia, talia ma le loto le masalo salo le nganga pa ia nga lue I to tonu o lou ainga a wafa manuyanga sautu o fafa I tonu le ainga muli pola falili fali talofa alili talofa lava ni ia le li fatanga le nganga pa ia ni ia le li praise God o le sau le au na a apero amo o le ata o le nganga pa ia wa awina mai. Haleluia, mai le langi. Tātou te iloa I mea uma na whaia le ta maloa lea o Elisa roha maina sau ta maloa. Haleluia, o le au na awina mai makamela e se fulu. E tomu I whaamanuianga. O le ata o le aso o Pentekoso na lilingi mai aile anganga pa ia se fulu, numero se fulu. Na fio Yesu I le langi le se fulu aso. A o le ta pena le ekalesia le atua I le tatalo ma mea uma e pei o Peteru ma le au so o I le afeafe au pito alunga fo ma Yesu aua tau te atu ua le mea nei no nofo ma whaatalitali I le a ai o e whaatali I le a ai o ai le a ai o Yerusalema Yerusalema le na whaapea ne Yesu I le fafine Samaria e moni tau te tāpua I le nā I nā maunga mau te tāpua I fo I mātou Yerusalema ai mai ia yuta le whaolatanga o lo sa ili mai le atua I tāpua I le anganga ma le whaamaoni tina I le nei aso tina I le nei waitau o tātou sāpa le atua I ma le whiau moli Haleluia mo tina umalava vi ia le li ima I tato uma o e whalongolongo le kalesia whawina le atua ma le kalesia saunia le atua praise God o le ata o le au na apero amo o le ata o le anganga pa ia na ia tāpena mai mea matua matango fie se fulu kamela Haleluia na fio Yesu I le langi aso I se fulu. Fa se fulu aso na ia Yesu fatasi maona so o ina ua toe tu mai Yesu. Fewa I leo Yesu maona so. Toe fewa I ore lato toe fewa inga lea. A o aso e se fulu e ato ai le lima se fulu aso li lingi fo le nganga pa ia. O aso ia na fio a Yesu I le langi. O aso ia na whamamai a Yesu maona so. A fio Yesu I le langi e se fulu aso. A toa I le lima se fulu aso. Ai li lingi mai le anganga pa ia. O le ata o le anganga pa ia wa awina mai. Haleluia. A o ta pena le au so. I le afe au pito alunga. Se ita halia whamanuyanga. O ma le loto atoa. O ma le talitonu. Whapea le tūlanga le ia ile. Tae aole le aluatu ole. Ole au na nofo I lunga le vai, ole ata ole vai. Ia ole ata ole upua le atua, ole ata ole anganga pa ia, vi ia le atua, ole ata ole upua le atua, e fofola I o na lunga I teimi uma. Whai maila na tala le atua, a o tatalo. Haleluia, o ai lava le teine, e sau whainu au. A mai se besa o inu ai whainu fo ia uman. Wa o iloa o ia lea wa e au maia ma e sauni ele I alo e sea ele I
Ele I mawhaina alo ese lan tatalo. Na ia tau tino I le atua lo na talito nunga. O le teine le nā. Ele I umana tala ai pipi I mai male lima o Rebeka. Tama. Se o mai se vai e te inu ai o te loa wa e vai. Mo umana mai le vai mai la whainu la whainu wa umanu. Na to atutuli le o manu umai lunga le vai. Ai whainu e le teine lea. Se anga le leima le anga alofa se taia o fou mas taia o matango fie fate ia le tamano. Hallelujah. I ia le li. Ua tari lana tatalo langa na whai atu ili atu o le teine lava e. Wana ba ai fōlinga o le teine. Wana ba ai le teine. Ona ia fsili le o feale a inga. O feale a inga o nā kori ma le a inga o petueli. Pai o le mato wa inga. Ona ta moele o le teine tau I o ilona tuangane. Wo mai teine malona tuangane. Io wa abe I le falele e whainga malanga. Te ilo sos tangata na te tali le leia le anganga pa ia sos tangata le na te talia whaamanu yanga pe o le whi au le nei tae au. Talia malele masalo salo whaamanu yanga le anganga pa ia le anganga pa ia I to tonu o lau a inga ma to tonu o lau tangata. O lo o ngā ioi mo oile o ngā to tonu o le neiva I aso maso uma o lo wola. Tangilima talofa lava glaudin tangilima vi ia leli. Talia le anganga pa ia malele masalo salo. La lewa tau fetuli mai le tamama le teine. O la pana ma Rebeka. Ua faafe le malanga ilo la tau fale. Ua tala noa o le a faise me ai mas tau singa ai whamai tangata. O e tau whaalongo mai le ngā ioinga le ngā pa ia. Whamai tangata ina o whaalongo ato le a whaile me ai whai malia tau whina ngalo. O tele ai lava se I tau le mea na o sauai. E le mawhai o na o ai. Se ia tau le fe au na o sauai. Praise God. Hallelujah. Vi ia leli. Ele I ai tamaloa. Ele os tangata mana oini mea ai. A le mana onga tangata ia tau le fe au. Ia tau le wha moe o lana sa vale Ridgeway. Talo whalnei tae ao. Talo whātu le ainga Amerika lea. Hallelujah. Ia. Whatalo whātu ia te o le fine manuia fuafuanga le nei tae ao ma polo kalame uma anga lei atu I tamaiti au anga poutelo poutale o uli a te utou se wha emo maisina taimil na poutale fia. Ni ia le li matu te ilo le wate ale le ono I nei. Sele mana ia a whai malou tali tonu. Whai malou tali tonu. Aua lava ma le masalo salo. I le taita inga le anganga pa ia. O ia na te whaamanuia lau sa vali. O ia na te whaamanuia o whaiva. O ia na te whaamanuia ia te oi mea uma. Hallelujah. Aso tina lewa momoli mai ai le tina ia Rebeka. O le ata o le ekalesia whaatalitali I le atua. Hallelujah. Oh, praise God. Whaftai. Fitu e te aile se fulu. Ni ia le li. Fai July se vi ia le li. Praise God. Ia whaftai. Whaftai maa mona taimi. Ni ia le li le la was fulu. A fitu minute te aile July se fulu te lau fitu foi minute te aile July. Hallelujah. Ono I samone vi ia le li. Ia ni ia le atua. O le ekalesia whaatani I le atua. O le ekalesia e le masalo salo.
O le kalesia e talia ma le loto atoa le ngalue mai o le anganga pa ia I le ataimi ma le ataimi. Bo umana tau le feau, ia le ntatou whaalongo. E le whaingo fie le feau. O le tua fine whaapele pele o le tama o la panga. A o le au ona mātua. Hallelujah. Praise God. Ia petueli ma le tina o le ainga. A o se feau ele iwa ai ia I tangata pangane ele iwa ai I tangata le mana o eno nofo ma le teine. A be ua ave ia ilang ona ele mawhaina tilo seisi ai ona ele mawhaina tu ulafoa I mai. Hallelujah. Le mawhai ona tu ulafoa I. Ele a inga le atali ia. A wasaule au pauna o le ata o le anganga pa ia. Wanga lue mo oe wanga lue mo a ule au pauna o le anganga pa ia. O le ata o le au pauna a pero amo lele wanga lue atu ile ainga o mea uma mawhati nonga ua tō. Ua tatala na mea alofa. Tatala ane whaamanuianga I lea kāmela. O lava lava ma te uma. Tatala ane lea kāmela. Hallelujah. O fili ma soa. O mama o mea uma o tautalinga. O mea uma o te unga ese tatala ane lea kāmela o ni mea ai. Tatala ane le kāmela oka ni whaamanuianga I whapena lea fio mai o lea nganga pa ia. E te le iwa ai ia Yesu. E le iwa ai Rebeka ia Isaako. A ua tali tonu le loto Rebeka I le manuia la le whaatali mai moia. Ua tali tonu Rebeka I le manuia o lona ainga le whaatali mai. Hallelujah. Lona o langa whaateine ua lewa na wawa iatu mo sona ainga ma sona to alua. A lele ua o mai. Hallelujah. Praise God. E whapena I tato. Whapena le tapena pena tau pou e to lima. To se fulu fale tonu tapena nga is tau pou ar to lima leo te manao e mai iate oe. Le tapena nga tau pou ono le fia vava ai atu. Hallelujah I le fato a whaia ba. Awa o ila tau uma tau pou nei. O tau pou nei o le ata o le ekalesia whaatalitali ma le mautinoa. Malele masalosalo tapena nga foi. O tapena nga lava e ngata I tapena nga. Wa umale suau ua isi tau pou aya. Ua a isi mai ala ufa pe atu I lato. Ne ile lava I tato wele mwhain tato wa. Ele whape nase ngā ruenga stangata whaatani. E whaatali tali o e whaamoe moe I le stangata. E aluelo o iai se tali tonunga o ia tau mai eire le ai o se tali tonunga o tau pou ia. Na oa e tau I lato o tau pou. Aelo o iai so lato tali tonunga. Hallelujah. Ile fato afa ia vale e fatan. Maria ke puta lo falnita ao manuia le angai mai. Aya Rebeka malana tala lenta to falo. To va fo mai la faita watua le tala Rebeka na fai. Ina ua fesili mai. Lona tua ngane malona tama. Hallelujah. Bela te o. Hallelujah. Lima sumal valu. Ona vala awane lea o ila ua ia Rebeka. Ua whape atu fo ia te ia. Lua te o ea malea li inei. Ona tali mai ai lea o ia. Mateo. Ele iwa ai ile to olua le la alu iai. Fa unga fa fau talofa. Ele iwa ai ia Rebeka. Ele iwa ai ia Isaako. Ai whalo mo le tali. Tali mautinoa. E te lua o male. Male au na neina sau. Fai maila na tali Mateo. How comes e te alu se tangata e te le iwa ai ai. How comes e te alu I se mea e te lei sila. I se tama e te le iwa ai ai. Aya, ona ole teine es ole ekalesia, ole ata ole teine, o Rebeka,
o le ata o le ekalesia mafau tonu. Mamao lana ai malana sila. O lana tāpena penanga le wa tāpena wana ai I tāpenanga umar tangata e lela I titi lea sauni uninga. E whaitau mafia ni tupe. Lele wa au mai e ka mela ia e mafia ni auro wa au mai. Wailo e le teine le maofa I le ainga le fatale mai. Te iloa e fatali le ainga o Keriso. A o e tāpena e wheiloa I malo tātou matai e wheiloa I ma Keriso lo tātou wali I malo tātou whaola. Tātou tele I waha ai iai. A ua lama whaamanu yanga le anganga pa ia te wa ai le ola mativa sa iai lo ainga. Lele wasa saa mai maua le fale. Lele wasa saa mai maua le whanau. Lele wasa saa mai maua le papovi. Lele wasa saa mai maua le whatoanga. Lele wasa saa mai maua tabale. Lele wasa saa mai wa uma le fale apa. A lele wa fale fonga fale luva. O whaamanu yanga nā le atua. Ele mai ate oe. Ae mai le atua malana whaamanu yanga I lou a inga. Haleluia, tautua malele masalo I le atua. Tautua male tantonu, talia le anganga pa ia malele masalo. Malele fe fo ia. Ai talia male loto atoa. Ina ia iai matu mau fa manu yanga le atua e ala I le anganga pa ia I to tonu o tatou wainga. E fa manuia I pea oe male whanau. Lele wa fesili atu. A o le tali tonunga o le tamaitai. O le tali tonunga o le tausala. O le ata o le ekalesia wa tuulo na loto atoa. Haleluia e vaa maai I fa manuianga le atua wa sasaa mai ka mela e se fulu. Haleluia. Male au na tatalo ale atua. Na taure peka I le futamaro ala tatalo. Haleluia. Vi ia le li o le tala a Yesu ilona au so oe tatalo. Oe no nofo le afe au pito alunga matatalo. O le mata upu lea. O le tala Yesu oe fatalitali na ale mata upu na fai ele au so to I le muri papanga I le tatalo. Ele I fail. I'll never give up. Tatalo. O le atoanga o se fulu aso talu na fio Yesu I le lang. Ai whalongoina e le atunu o Yerusalema. Ai whalongoina Yerusalema ni ngā pāu I ngā SCP o le taua pe o le taua lai whaine le taimi nei. I le ngā pāu Yerusalema. Po le ale me e tau whetuli mai. Haleluia. Ia o le afi le mea. Ia le ato o le afi la esa sao I tutonu. Pei o le afi na sava maria I sata raka me sako ma apiteniko. A o la e tala noa le auso. A la e fai loa atu le auso. Haleluia le au apostolo. Inga ngana ese o atu nu o fatasia I tutonu. O Yerusalema I lea taimi. La e whaalia atua I ele au so. Haleluia. Le winga o le tala le e ala I a Yesu Keriso. Ua na o le tutu ma ba ai. Ua na o le maofa ma le matau tuia o lato loto. Pamai o tangata ele ia o oina le au so. Aina lato va ai. Sa fewa I ma le tangata le lato te tala ia. Haleluia, o le tangata ingoa I a Yesu Keriso. Haleluia, praise God. Talia le anganga pa ia malele masalo. Talia le anganga pa ia malele fo ia I o umanatu. Tele loa me tupu, tele loa me e fai, tele loa ni me e fa, vevesia oe. Haleluia. A matana sola e se le anganga pa ia. Talia le anganga pa ia aua e te tautala I se mea whaale tonu. A e tautala I le loto whaaftai.
male baba ya to ile nga falongo ya Rebeka Mateo marita malo Mateo marita malo ole ata ole ekalesia saunia ole ata ole ekalesia wa filifilia haleluya ole ata ole ekalesia nofo ta pena pena haleluya male talitonu ato to ya unoa mase masa osalo ele iba ai Rebeka ya Isaako Eleva aile kalesia ya oe maau, haleluya, ya Yesu. Ai faftai le anganga pa ia, mavi ia le atua ona ole anganga pa ia. Ona ole abefe au ole anganga pa ia ua au mai mo ita ua i lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Ole fa malosi, ma le tuumusu, ole fa ia onga, ole sosoani. O le fautua mo i tā ua e lea unoa i taimi uma o lau sāvalinga ma lau sāvalinga. Tato i leo sao tina, le aso e wha manatu ina ai, mea le leina whaia e lea tina, via lea li. Praise God. Hallelujah. O mea i e fina ngalo a Yesu i lana whanau malana e kalesia. Faia mea lelei, faia mea matango fie, faia le alofa, faia le file mu, fai le onosai, fai le oli mea uma, ina ia fai loa tuoi o loa tua ma loa li o Yesu Keriso o mea ia e fina ngalo iai. Ele manao ini taua, ele manao i se tau faaleanga, ele manao, hallelujah, i se wha maualunga. Hallelujah. Ele mana o e whao le vi inga, ole mana onga. Hallelujah. Ia tā ola i le alofa, ole wha vai o le malo le atua. Ia i le alofa i a te itaua. Le ua tu i lunga e tau te lua o marita maloa. Vai maila na tala Mateo ele ai se fa moe fa pe po sa o po se po fe o mai nei tangata pe o atu aya ua lava ta pena penanga arta malo na fai a o ifo elisala iluma ole a inga mafai atu faftai e ova le atua o Abraham na ifo aile toi ina malona loto faftai iluma hallelujah o Yehova le atua. Hallelujah, mababa yatu i whaamanu yanga ua tō mai mō lana whainga malanga. Hallelujah. Ole mana onga ia whaavave mea uma. Whai male tali tonu. E te ilo ele mana ole anganga pa ia e whaangese ngese se tali. Ele mana ole anganga pa ia e whetoso a i lauai. O lau sila i whaamanu yanga ale anganga pa ia. Ole mana onga ia talia ma le loto maua lalo le anganga pa ia. Tāpena le whainga malanga e o. A ole mana onga i le nei tae au. Ia e talia le anganga pa ia ma le fio mai o le anganga pa ia. Hallelujah. Sa ili mai ia te oe. Sa ili mai ia te au. Fesosoani ia te oe, fesosoani ia te au. Ia tu maule ta mau a inga o lona matai o ile langi o Yesu Keriso i to tonu o upa, i to tonu o lou a inga, i to tonu o lou fale, i au fuafuanga i lea tae ao, ma lea tae ao, ma lea tae ao. Fa amua mua lea nganga pa ia. Te lua o male tangata nei, fai mai talia Rebeka Mateo, tatou tele iwa ai ia Yesu. Tatou tele i tilo. Aya, o mea uma ua whaamatala ina o le tala le lei. Hallelujah. A good news from heaven. Ua tatou i oe. Ua tatou say yes. Ua tatou iai i whaamanu yanga le anganga pa ia. Tatalalo loto i le reitai au. Whai mai Rebeka Mateo. Ele i whaaloto lua Rebeka. Aisea, ua baai, ua tilo. Hallelujah. I whaamanu yanga sa mai ka mela e se fulu o le oa ma le tamao ainga.
Haleluya. Ele o mea ia na mana o i repeka. Pau le mea na mana o i repeka o le tangata e ana mea ia. O le tangata e ana mea ia. Sau malou tonu o a mea ua whamanuia i le atua. O lo whaatali mai lo matai le langi ma le ola e whamawau. O lo i le tuta matau o lo atua o lo atua o lo tato atua. Haleluya. O lo i aike riso i le tuta matau o le atua. O lo fautua mo oe mo au le ekalesia. Na taina i lona toto pa ia. Na sausawina mea uma. Haleluya. Ngayo iai ma fe savaria iai ma fe malanga iai le ekalesia. O lo sausawina i le toto le taba ima moe o Yesu Keriso. La le walu atu le whainga malanga. Whainga malanga le ekalesia talitonu. Whainga malanga le teine talitonu. Hallelujah. Le masiofo. La le wabatu. Amene. Praise God. Ni ia lele. La le watu ma. Male whainga malanga. O se ori o linga fo ilea. Ile loto le au au. Hallelujah. Ona watau lau o lona wha moe moe. La le wa savali mai isa ako wa maua le whalongo mai tangata le mua i luma le au malanga le mua. O ka mela i e savali le whanua i peresepa. Hallelujah. O le ele na feiloa i ai. Le ele na tauto, le ele o le tautonga apero amo ia api meleko. Ia e tauto mai i luma o le atua. Ta watu ya kira matangata o le tonu. Hallelujah. O le ele nei. O le ele. Hallelujah. O le vai le nei. O le vai na o Elia. Le tangata nau i le vai. Le tangata e nau i le anganga pa ia i taimi uma. Vi ia le ali. Eli le vai. Eli le vai. Praise God. Hallelujah. I ia le atu. O ngā ruenga ia safa ia isa ako. Ai tilo ia i Rebeka. Mata ia i Rebeka. O teimi o le onge o le nu o kira. Aya. A lele wa ngā i maile ua mafuta ai tilo Rebeka i ngā ruenga e whaia isa ako. Eli le vai. O ana au na e le nofo tangata. Aya. Fatino le Eli o le vai e iwa ina tanu e Filistia. Tanu e tangata le talitonu. Whape nalo uolanga malo uola tātou te olai. E te tau mawhaia i le mea lelei e tau whai mai tangata e whaaleanga. Tau whai e tanu manuia o le atua ia e anga i mai lo mafo whauma mea uma. Tau mawhai e whati ngā oina ia nofo ai oe mai le elinga o le vai. A e whalongo mai o tau nofo se whamanu yanga ia te oe. Hallelujah o e tau tau whiafo Eli le vai. Ai vai atu tangata wa ele fiafia ina te ile o tau molo au atu ai lo mo ile ola. Eli le vai. Eli le vai. Ni ia le atua. A oba ai iai. Le fafine. Hallelujah. Te awale atua. Praise katalia le anganga pa ia. Male le ma salo. Le ma salo. Hallelujah. O Rebeka lele watua ilunga aisea ua vaai wa atoa lana vaai wa atoa ona langona wana vaai amanuia o lona whaamoemoele ia ola lona ainga ia iai lona ainga i whaamanuianga ia matau lona tua ngane o Rebeka o tangata fia whai mea tele tangata a tamalea e siafo i ona winga o le o amaraka mao ainga mga o le kama loa le ola Taulian whaatau fo ia la panala na whanau o le mea le tātou te iloa. O le mana onga o la pana o le oa marita mau ainga. Aleluia. Di ia le ali. Sa moalo ua tunu uti nā ile nei o oe o le whaatusa o le ekalesia talitonu. O oe o le whaatusa o le ekalesia le fe momo wai. O oe o le whaatusa o le ekalesia le masarosalo.
e manuia ai lo ainga. O puai ana tautala ai le awali ia le toi ina le o Petueli malona tua ngane. O lapana. Lona tama ia Petueli malona tua ngane ia lapana. Ia maua e lau whanau, ia maua sau whanau, ma ia maua e lau whanau whai totoa o e ita mai. Hallelujah, e mano ni mano i lato, na whatau nu ale u tato ilo. Ale whai totoa lea. Ale whai totoa lea o le tamaititi, hallelujah, o le tama le teine suria, o le tama le teine patanarama. Hallelujah, praise God. Lea na whanau le tamaititi ingo ia Iakopo. Whanau le teine lea le tama ingo ia Iakopo. Iakopo le na whalau te le ina le ainga se fulu lua tamaiti. Lea mawai le malo lea e whetau wa i nei ma malo le lalolangi le itang. I le ita. Hallelujah. Wa maua le poto wa lato le poto mai le atua. Lea e whapea mai e le tala mua le koronito mata upe lua whai upe e valu. Se manu ana i loa e li o le nei lalolangi le poto le te tauna lato u poto ai. Ai le o le poto le lalolangi o le poto e ngata. Ai ana poto le lalolangi mo lato i loa Yesu lato te le whasata o le alo o le atua ar tangata lea. Se manu lato te le whasata uroina. Hallelujah. Wa vele poto, wa vele malosi, wa vele oa ma le tamao ingo wata puni ia ai le ngutu ma mea uma whamanu yanga le atua. Hallelujah i loa inga ona ole oa ma le tamao ai. Wa ngalo ia te oe le atua o manuia. Le upuna whaia le tangata suria ma tangata patanarama. Hallelujah. Ia maua e lau whanau whai to toa o e itamai o lako wale nga whai. A o lako wale le ua lako le lato te ita ia Israel. A o tamaiti ia ma le ainga lea o le founder o le ainga le o patanarama. O le ainga le o le ainga mai patanarama o le ainga mai suria. Ai sila matato wa ai iai. O tangata ne o silo na whaamisa. Hallelujah. A ngā imai ai le nuu. Hallelujah. O Iran. Ia o nuu mai tele pei o na iailo lato tamu whai. Ia le peti ma ia whale au ngā ina Israel. Hallelujah. A o ila tau nei sa tau tatala. Ai sa ua whaapongi sa ina e le atua. O lato mata. Hallelujah. Ne yo o ia te ila tau le manuia. Ua sau nia e ke risolo tato ua li i malo tato whaola. E tau i atu le atua i e anga le anga. Hallelujah. Praise God. E tau i atu le atua i ate i ato o e anga le anga. Hallelujah. Ma o i ato o e whaitaua i a Israel. O le nu o le atua. Ia inga o le atua le nei tai au. De fe aua le atua. Hallelujah. Talia le nganga pa ia malele ma salo salo. Malele fe foi ai. Hallelujah. Ina ia fai le nganga pa ia ma fa manu yanga i tele i totonu o lo wainga. Ia fa manatu pe ia te o le tina leo. Na fa pe atu la na tala. Ma te o ele iwa aia Isaako. A ua alu i lona tali tonu. I ngā luenga na whaatino mai. Ele tangata, o tanga tātou a. E tangata i te le vaai, e te tali tonu le ainga le onga ole. Te tali tonu le ainga le ono mea ia he. E whai mai e te vaai ainga tautua. Po ai o ani me o whai mai le ainga ma le ainga. E te vaai e te ilo le leia o mea le lei mea rai le ainga. E te ilo le leia o mea le anga. E winga i tangata tau te mafuta. Hallelujah, is tangata e whaforinga o lato uolanga. E se le mana i o lauta lia o le anganga pa ia. E whalau tele ai oe. Lele ua o masuau e whaatari le fio mai o le whato awha iaba. Praise God. Hallelujah. Lele ua atu. Lele ua whaatari tali.
o le alanga ua sau. Wo o i le tu aso e sau ai le fato afa ia wa. A lele ua su e se suau. Alu male masaro salo. Alu male le talitonu. Alu e tau na whaafolinga ua iloa mai o ia o le tau pou, o ia o le tau sala. O ia o le tangata o lo latu e whaatari o ana te unga ma mea uma. Aele o iai se whaamaoni. Nea ua pe. Lele ua pepe moria le toa lima. Lean me o whai ua aisi. Aua le ola whaamoe moe i le istangata. Alu ta pena o tangata umae o i le ali e tele ta pena fua le istangata. Hallelujah, tatou siaina o le upo le atua eva ta pena i le tangata ia. Ai ta pena e oe ta pena ea u lo wala ma lo wala i le langi ma le ola e whawa ue ala. Ia Yesu ke riso ma le taita inga le nganga pa ia. Ina ia o tatou iaia na whaamanuianga. O le fio ane o le nganga pa ia ilunga ia te au ia te oe ma i tatou uma whaalongolongo le tai au. O le tape nanga o oe, haleluia, i taimi uma, aua le masalo salo. Haleluia. Pua le se mea ai le aso le tau mai whaisau anga pongi. Wara pe nā tangatai. Pua le se mea ai ke o hoi. Le fa mai ana pongi tatou wainga. Ia la whapea ngā le ai ama le ai tau fo ina sa iri le ali. Haleluia, lai te le mea lai mana o le atua e whailoa mai ia te i tatou. Ni ia le li. Ia i whaamanu ia ngā le atua nei tai au. Sa ili le ali. Le se mea ai, le se tupe, le se mea lai mana o whaonge le ainga. Sa ili atu i le ali. Ua tele i le whaamaualunga le mawhauwhau o le tangata o whaia ilona malosi lana ia sāwaringa. Whaamole mole sāwawali maleli whaalangolango i le nganga pa ia ma le whātua tua ma le talitonu. Le masalo salo e whaamanu ai o e malo wa inga wha mai Yesu o tia fio i le langi ai awina i fōre a nganga pa ia. Haleluia, to e whaamanatu na sawa wali sa ta raka me sako ma apite niko i to tono le afi mumu sai sai e whape nā le au so o iona taimina li lingi whai le a nganga pa ia o lau whai wafi e ofo. Fa mai e ula ai e ofu ai le au so au sawa mali le au so. E whapena le ata o le mana whaalia o le anganga pa ia i lunga ia te o i lunga ia te au. I so se i tu waso e whamanuia mai ai le atua ia te i tato ue ala i lo tato nofo talitonu. Nofo le masaro salo. Nofo le fe momo wai. Ai whaatalitali mea uma i le atua. Whamunu ia mai le atua nei tai au. Angana le mai le atua le savali o nei tai au. Hallelujah. Talia le anganga pa ia malele masaro salo. Talia le anganga pa ia malele fifo ia. Hallelujah. Talia le anganga pa ia male talitonu i lau loto. Hallelujah. Ina ia fatu mawina. Ma ia fatele ina. Ma ia faa upenga ina. I tātou i teimi uma e lea nganga pa ia. Ona o Yesu. Whaumuni atu i au tangata i lunga upenga ta whailangi. Mana watu o e lea tua i au lava whaamanu yanga. O isi tangata o mo mia lefsoswani i le neita e ao. Ia wala auta i ta i lea ao la ua fio. O i fo isi tangata o ta talo atu. O e lava o le atua o manuia mātou te iloa e le tari e sea le li e. Pē tari uina le mana onga o lau whanau. Tātou malau o fio i le nei aso. Ta i mātou i le au whalolo Yesu. Amene, ma amene, ma amen. Whamunia le atua tāo le sifulu ma le lua au ina atu le tātou polo kalame. Hallelujah. Ole ai mainu e mamao le ala ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.